see Flora väravaht Marko Meerits, Flora tänavune kaotusteta seeria on nüüd Premium liigas läbi. Levadialt tuli 0-3 kaotus. Tõenäoliselt see lõpptulemus on natukene koledam, kui mäng ise tegelikult oli. Ja, et Levadia pani väga hästi, pani meie käigult kinni, et meil ei olnud nagu väga variante seal, et hoidsime palli, aga tegime väga palju lihtsaid sõiduvigu. Räägiks need väravad lahti, et esimene tuli suhteliselt kohe mängu alguses. Kuidas sinu enda tegutsemine selles situatsioonis? No, et see oli juba, distants oli nagu väga hea, et väga hea tema jaoks, et lüüa sealt ja kui löök välja tuleb, siis tavaliselt sellised löögid nagu lähevad sisse, et löök oli korralik ja löök oli. Võrreldes nüüd eelmise nädala Kalju mänguga, et mis täna nagu meeskonnalt puudu jäi, et see esimene poolaeg oli ikkagi sellised kehva Flora poolt? No ma arvan, et me ei olnud piisavalt nagu agressiivsed ka, et kaotasime väga palju kahe võitlusi ja kui Kalju mängis nagu rohkem lahtismängu, et ründajad ei teinud nagu väga tagasitööd, siis Levadial nagu olid väga kompaksilt oma väljaku poolel ja sealt oli nagu raske leida käike nagu ära suunas. Samas hooaeg on ikkagi väga-väga noor, noh kui täna nüüd üllatust ei sündi, on kolm favoriiti kõik 13 punkti peal, et selles mõttes tegelikult ikkagi ju midagi lahti ei ole. Ei, muidugi see, ma ütleks, et see on hea, et isegi sellised mängud tulevad hooaja algus, et õiged mängud nagu hakkavad, nagu räägitakse, hakkavad muru peal, et siis nagu pannakse kõik asjad nagu paika seal, et siis on veel muidugi, see on alles hooaeg on nii noor, et siin ei ole midagi pea püsti edasi. Lõpetuseks sinu sõnum fännidele jällegi täna päris hea kaasaelamine. Jah, et see on muidugi väga super, kui tullakse ka siukse väga, mitte väga sooja ilma, aga tullakse staadionil omadele kaasa elama ja sellele on ainult hea meel. Aitäh. Marko Leelov, täna tuleb rääkida natukene kehvemas meeleolus. SC Flora kaotas SC Levadiale numbriliselt kindlalt 0-3, et millest täna kõige rohkem puudu jäi? No puudu jäi ikkagi keskvälja, ütleme siis organiseerimisest ja kaitsetööst, lahtiste pallide võitmisest, üks-ühe siuksed olukorrad kaotasime, ei saanud palle kätte ja selle taha jäi ka tegelikult ikkagi meie ründemäng, et kui keskväli ikkagi ei suuda palli, ütleme siis vastaselt tagasi võita ja kaotab duelle, siis see tähendab seda, et pall on rohkem jällegi vastaste keskvälja käes, et sinna see taha jäi pigem. Kõrvalt vaadates ka, nagu see mäng natukene oli sarnanes selle Infoneti esimesel poolel, noh vähemalt siis tänane esimene poolaeg, et ei olnud nagu seda sära, mis siin viimastes mängudes on olnud. Jah, et sai nagu selles suhtes ikkagi üle räägitud kõik asjad, et mis olukorrad võivad juhtuda ja nii edasi ja et ei tohi nagu ütleme siis jääda nagu sellisele oleku peale, et see mäng nagu tuleb ära, et see mäng tegelikult tuleb nagu ise ära võtta, et see on nagu kõige tähtsam, et täna jäigi nagu selle peale pigem, et me ei olnud nagu nii mehed, et seda mängu nagu ise ära võtta, et pigem nagu ikkagi on mingisugune karma võlg selle Levadia ees, praegu kui võtta eelmise aasta 4 mängu, kus Flora ei suutnud Levadiat võita ja selle aasta nüüd see esimene mäng, et me oleme mänginud nii Sportland Areenal, kui ka Ale Kokk Areenal, kui Kadriorus, kui ka Maarjamäel, et kuskilt me võitu pole saanud viiest mängust, nii et noh, järgmine kord, kus see mäng on, et järgmine kord tuleb võita lihtsalt, ega midagi muud üle ei jäänud. Jalgpallis on tihti kinni pisi asjades, et ka täna jäi väga palju sinna oleksite taha, et teise poole algus Iri Akli loogual, kes tuli vahetuses sisse, oli kaks päris head võimalust. No täna on jäsuk imelik päev, et selles suhtes, et nagu kuskilt oli nagu ette määratud, me peame selle mängu kaotama, et aga võibolla me olime ka siis kogu siis oma nagu meeskonnaga võibolla ikkagi mingil määral selles süüdi, et see oli ette määratud, et see 6. minuti siukene vära, mis noh, ütleme rohkem ta ei löö siukseid vära, vaid et see oli nagu juba ohumärk näitas ära ja nii ta läheb, et see tekitab jälle sellise olukorra, kus me peame hakkama natukene rohkem riskima, tekib võibolla natukene, ütleme siis sellest närvilisust, et meie võistkonnas ei ole veel võibolla nii küpseid mängijaid ja mõned mängijad on sellised, kes võibolla juba Levadiaga ei, juba kardavad Levadiat juba eos, et kui seda nime ja särki näevad, et siis on juba selles on probleem, et eks ma pean nagu selle koha pealt ka nagu mõtlema hakkama. Ja selle mängu lahti harutamise osas ilmselt senaariumile, ideaalsele senaariumile Levadiaks pani punkti Jahimovitsi penalti endine Flora mängi. No jah, et nii ta lõpuks nagu välja kujuneb, et see alati ongi niimoodi,
Et kui endal välja ei tule, siis vastasel tulebki kõik välja ja lõpp on see, et see tõrvatilk meepotti on ka veel see, et endine meie mängija see teeb, aga ma arvan, siin on oega nagu nii pikk ees ja pigem see kaotus võibolla isegi tuleb kasuks ja no see ongi see koht, kus tuleb nagu võtta ennast kokku ja lihtsalt teha need asjad ära, ega siin muud ei ole, et kui me jalga väristame, siis me ei saa siin mitte midagi. See on tõesti õige, et kui täna nüüd Nõmme Kalju transimängus üllatuste juhtu on nüüd kolm meeskonda 13 punkti peal ja mängida tegelikult ju 30 vooru. Ja mängida on palju, et ju siis kuskilt maalt pidi see meistrivõistluste senaarium siis ikkagi põnev olema, et muud on oleks nagu pikalt võibolla Levadia eest ära läinud, et nüüd on nagu kõik tasa, et noh, eks me ise selle taga oleme ja me ütleme, et me peame ise olema mehed, et need asjad ära teha. Lõpetuseks nüüd tuleb võibolla natukene selline hõlpsam periood, mis hakkab pihta kolmapäeval karika veerandfinaaliga Pärnu linnameeskonna vastu. Kas sul on siin lähinädalatel plaanis proovida mingisuguseid teisi mängijaid, muuta natuke midagi taktikas või nii-öelda enda jaoks vaadata, et saada parem ülevaade mõningatest mängijatest? Jah, et Pärnu mänguks olid mul ikkagi juba koosseis juba peas valmis ja kes sinna sõidab ja aga nüüd tuleb natukene nagu ümber mõelda, et mõned mängijad tahavad ise nagu pigem juba siis Pärnusse mängima tulla, kes oleks võibolla saanud ennem nagu puhkepäeva, et siin tuleb ikkagi natukene rehabiliteerida oma tänast kehva esitust, et siin muud varianti ei ole ja kindlasti on jah uusi mängijaid ka, keda vaadata Pärnus, nii et jah.